Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Ӕххӕстгонд цӕуынц президенты хӕслӕвӕрдтӕ. Кӕронмӕ фӕуд кӕнынц Таладоны территорийӕ хисӕрмагонд сектормӕ электрон рухс уадзыны куыстытӕ. Истори сахуыр кӕнынӕн уникалон уавӕр. Хуссар Ирыстонаг фӕсивӕды минӕвӕрттӕ ахуыр кӕндзысты Сомихстоны. Йӕ куыст дарддӕр кӕны проект Сӕрдыгон кинотеатр. Уым ӕвдыст цӕуынц адӕмы уарзондӕр кинонывтӕ. Фӕндзай дзюдоисттӕ фылдӕр рацыдысты цӕттӕгӕнӕн сбортӕ, разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц алыхуызон ерыстӕ. Цхинвалы Таладоны районы цӕрджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы президентӕн фехъусын кодтой, кӕй тыхсынц электроэнерги хахсӕм кӕй нӕ цӕуы, уый ӕххуысӕй. Уый фӕдыл хӕслӕвӕрд радта паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ ныр проблемӕ иуварсгонд цӕуы. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц Таладоны район электроэнергийӕ сифтонг кӕныны куыстытӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-ы кусджытӕ уал ныссагътой электроэнергийы цӕджындзтӕй дыууӕнӕй фылдӕр. Дыууӕ уровень напряжения иу 6 киловольт, иннӕ та 10 киловольт. Херен по 10 киловольт бонджы баззади, значит, травестӕ сӕвӕрдзыстӕм, тел райвӕззыстӕм. Ен абон просто цӕфыдис мӕ абон афтиддӕр хуры сласыстӕм, слӕгъз кӕныстӕм, ӕмӕ блоктӕ сӕвӕрдзыстӕм. Зӕххытӕ тынг бирӕ ис, мӕ тост кӕнын сӕ хӕдзӕртты аразын сӕ фӕнды, сӕ сӕрды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Горӕты ныгуылӕн хайы цӕрӕн хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц рӕвдзӕй. Ацы районмӕ рухс уагъд кӕй нӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн ныл цӕрджытӕй иуӕй-иутӕ сывӕрдтой хурӕй батарейтӕ. Фӕлӕ уый дӕр ӕппӕт гуырахстӕй фадат нӕ дӕтты хӕдзар электроэнергийӕ сифтонг кӕнынӕн. Фӕлӕ проблемӕйӕн аиварсгӕнӕн ис, ныридӕгӕн дӕр арӕзт ӕрцыд территори электроэнергийӕ сифтонг кӕныны фӕдыл схемӕ, баззад ма электроэнерги фӕйнӕрдӕм адӕттын хызӕг сымбырд кӕнын. Шы дыууӕртӕ боны трансформатор сывӕрстӕммӕ баиу кӕнысты. Сӕрджыты хъӕуы ссӕуынмӕ райсын тех условиятӕ. Сӕмӕ лицевой счет дӕр бакӕнӕм техъумӕ райсой тех условиятӕмӕ. Сӕ не ди фӕстӕ уже мах дарддӕр баиу кӕныстӕм Лукаши хӕзӕрдӕр. Таладоны районы цӕрджыты электроэнергийӕ сифтонг кӕныны фӕдыл куыстытӕ цӕуынц президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Уымӕй размӕ цӕрджытӕ коллективон фыстӕгимӕ бахатыдысты паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ ӕмӕ бынаты уавӕр феныны фӕстӕ Гаглойты Алан бакодта ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ. Кокойты Анжела, Чехойты Альзина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дыууӕ азы дӕргъы къорд ӕвзонг адӕймаджы Сомихстоны ахуыр кӕндзысты рагон ӕмӕ нырыккон сомихаг ӕвзӕгтӕ. Сӕ сӕйраг нысан у ацы бӕстӕйы архивты цы къухфыстытӕ ис, уыдон сахуыр кӕнын. Уыдон фӕрцы бирӕ базонӕн уыдзӕн аланты историйы тыххӕй дӕр. Рагон ӕмӕ нырыккон сомихаг ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕныны нысанӕн Сомихстонмӕ ацӕудзысты не мбӕстӕгтӕ цалдӕрӕй. Уыдон систы Уӕрӕсейы зонӕдты академийы зонадон центры конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Сомихстоны дыууӕ азы чи ахуыр кӕндзӕн, уыдон ӕвзӕрст цыдысты мӕйы дӕргъы. Хатдзӕгтӕ фӕбӕрӕг сты къамисы хыгъдон рабадты, уый уагъд ӕрцыд июлы мӕйы кӕрон. Къамисы сконды уыд историктӕ, лингвисттӕ ӕмӕ филологтӕ. Уӕлахиздзауты хсӕн ис Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты ӕвзонг кусӕг Хетӕгкаты Яков дӕр. Уый йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хайадисджыты ис бӕрнон хӕс, ӕмӕ ма уый ӕмрӕстӕджы уыдонӕн уӕрӕх фадӕттӕ ис Ирыстоны истори сахуыр кӕныны хъуыддаджы. Это большая ответственность на самом деле, потому что на нас возлагают большие надежды. У нас нет даже малейшей возможности как-то не исполнить тот долг, который на нас возложен. Но мы рады. Это большой стимул, потому что, знаете, в армянских хрониках, которые до сих пор не раскрыты, хранится очень-очень-очень много, так скажем, секретов, тайн, которые еще предстоит разгадать. Кандидаттӕ равзарыны рӕстӕджы сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд сӕ мадӕлон ӕвзаг куыд зонынц, уымӕ дӕр. В первую очередь упор в ходе работы в архивах будет идти на поиск образцов аланского языка и тем более аланской письменности. Я вам даже больше скажу, наш спонсор Кахабир Платонович обозначил, что в случае, если в ходе исследований будут какие-то открытия, в поиске, например, аланского языка и так далее, то молодым специалистам еще помимо того, что им оплачивают и стипендию и прочее, будет выплачиваться в достаточно крупных суммах поощрения и бонусы. Магистрат Магистратурӕйы программӕ фӕуыны фӕстӕ ӕвзонг ахуыргӕндтӕн фадат уыдзӕн Сомихстоны архивты цы къухфыстытӕ хъахъхъӕд цӕуы, уыдоныл бакусынӕн. Гӕнӕн ис ӕмӕ уым хъахъхъӕд цӕуынц аланты тыххӕй къухфыстытӕ, кӕцытӕ стыр фӕд ныууагътой канд Кавказы адӕмты нӕ, фӕлӕ ма Европӕ ӕмӕ Азийы адӕмты историйы дӕр. К сожалению, мы сталкиваемся иногда с такой проблемой, что нас почему-то здесь считают, нас автохтонных кавказцев, осетин нас считают чуть ли не пришельцами, да, и история Южной Осетии, особенно последняя история, это история борьбы за свое выживание, потому что нас здесь хотели выставить гостями. Но благодаря, я более чем уверен, что в этих архивах находится та самая информация, благодаря которой мы можем перед всем миром обозначить наше самое законное пребывание на вот этой самой территории, обозначить, что это наша земля. Хетӕгкаты Яков куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр баконд ӕрцыд финансон ӕххуыс. Спонсор Чибиров Кахабер Платонович. Он меценат, он оказывает помощь всем, кто к нему приходит. Очень такой порядочный, достойный человек, патриот. Сам он окончил исторический факультет с отличием во Владикавказе. И, конечно же, он взялся за это дело. Он обеспечивает нас, то есть тех, кто поедет в Армению, всем необходимым. Сомихстонмӕ ма ахуыр кӕнынмӕ ацӕудзӕн Хуссар Ирыстонӕй ноджыдӕр иу минӕвар паддзахадон университеты студент. Амӕн исты нысаниуӕг уымӕн ӕмӕ ацы ӕрмӕджытӕ гӕнӕн ис мӕ уый размӕ никӕй къухты уыдаиккой ӕмӕ махӕн уыдзӕнис фыццаг фадат базонын уыцы ӕрмӕджытӕ, кӕдон гӕнӕн ис бирӕ цыдӕртӕ раргом кӕной ирон историйы тыххӕй. Стӕй мах уыдыстӕм уым ӕрмӕст куыд зонадон нысаниуӕджы фӕдыл нӕ, фӕлӕ куыд гӕнӕн ис куыд политикон ӕмӕ паддзахадон нысаниуӕджы, уымӕн ӕмӕ махӕн фадат уыдзӕнис базонгӕ кӕнын сомихаг ӕхсӕнад Ирыстонимӕ, ирон ӕгъдауимӕ. Уымӕй размӕ ма Сомихстонмӕ Цыбырты Алексейы сӕргълӕудӕй Уӕрӕсейы зонӕдты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг зонадон центры делегацийы кусӕгон балцы рӕстӕджы бантыст ӕмкуысткӕнынады фӕдыл Сомихстоны зонадон центримӕ бадзырд бафыссын. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Нӕ радон репортаж у Уанеты Федосияйы тыххӕй, уый 60 азӕй фылдӕр фӕкуыста ветеринарӕй. Йӕ кармӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ ныр дӕр цӕттӕ у ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ. Йӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй йын президенты указмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Кустынӕн холодильниктӕ ис, уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ хустӕ ма фесӕфой, ма эффективней сӕрдӕй зымӕгӕй. Уаниты Федосия бирӕ азты кусы ветеринарӕй, ацы дӕсныйадыл кусы 60 азы ӕмӕ схос кодта ӕнӕнымӕц хӕдзарон цӕрӕгойтӕн. Йӕ куыст кӕд ӕнцон нӕу, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ никуы фӕфӕсмон кодта ветеринары дӕсныйад кӕй райста, ууыл. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд хъӕууонхӕдзарадон техникуммӕ, уый фӕстӕ та йӕ ахуыр адарддӕр кодта педагогон институты биологи ӕмӕ химийы факультеты. Къах ясыдыстӕм мӕ кӕстӕр хоимӕ Цхинвалмӕ техникуммӕ дам исынч. Мӕ ус сдавод кодтам техникуммӕ. Сывыдаиккам идӕр тынг нӕ зыдтон, сельхоз уыдис ма сельхоз уарзтам ма. Ӕмӕ сдавод кодтам. Фӕсахуырджы кодтой 40 азы. Техникум нӕ фӕдӕн, 63 азы 15 августы. Хеуӕд мӕ тъочиев тыххӕй айста санитаркӕйӕ. Фондз мӕйы фӕстӕ мӕ куы федтой, суыдзӕн кусӕг дӕн, уӕд начальник дезинфекционного отряда. 60 лет кусын иу профессияйыл. Уаниты Федосия райгуырд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд. Йӕ фыд фӕмард фронты ӕмӕ йӕ мады иунӕгӕй бахъуыд авд сывӕллоны хъомыл кӕнын. Федосия ӕрымысыд, зӕгъгӕ, ӕппӕт уӕззаудзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ бинонтӕ ӕмбӕрстой кӕрӕдзи ӕмӕ уыдысты хъӕрмуд. Иуыл сӕйрагдӕр та уыд, ӕмӕ сывӕллӕттӕ се ппӕт дӕр кӕй тырныдтой сахуыр кӕнынмӕ. Мӕ мад загъта, ницы сухӕнӕ фӕуадздзӕн, уӕ фӕндаг уӕхӕдӕг аразут сӕрдымӕ. Иуылдӕр ахуыры фӕстӕ ацыдыстӕм авд сывӕллон дӕр. Уӕллаг Хъорнисӕй, Амбретӕй Уӕллаг Хъорнисмӕ алы бон ссыдыстӕм ӕмӕ фӕнды мит уыди, фӕнды къӕвда уыд. Без трудностей мах афтӕ хъомыл уыдыстӕм ӕмӕ никуы нӕ тарстыстӕм ӕмӕ никуы хъӕрзгӕ нӕ куыстон. Куыстон без перебоя. Иу выговор дӕр мын нӕй. Куыд хъуамӕ райсой выговор? Ой, нӕ, куыд хъуамӕ загътай сӕрды, цыфӕнды дӕр дайтуат. Хуыцауы фӕрцы хӕдзары дӕр нормальный кусын ӕмӕ хицауады куыст дӕр. Мӕ сӕ хынджылӕг кӕнын байдам. Уартӕ еды Чеселты дыууӕ хатты схызтӕн осинтыл. Маджы ме мбӕлттӕй се рдӕг дӕр не схызтысты, нӕ улӕфти ӕрмӕст. Ныртӕккӕ дӕр мӕн уавӕр нӕ ӕндӕр ӕмӕ мӕнӕ мӕ цуры участок дӕр куы фенат, цы хуызӕн куыст у мӕ цы хуызӕн. Мӕ ма Мичури хуыдтой сыхӕгтӕ мӕ мӕм хъыг кодтой. Федосияйыл кӕд 83 азы цӕуы, уӕддӕр нырма уӕнгрогӕй ӕххӕст кӕны йӕ куыстытӕ, алы хатт дӕр цӕттӕ у ӕххуысмӕ. Йӕ бон нӕу ӕгуыстӕй бадын ӕмӕ алкӕмӕн дӕр амоны, цӕмӕй зивӕг ма кӕной. Хӕдзары дӕр ӕмӕ куысты дӕр ветеринарӕн ӕппӕт дӕр у, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Федосия бакусы йӕ цӕхӕрадон, цы тыллӕг ӕркӕны, уымӕй фӕхай кӕны йӕ коллективӕн дӕр. Ӕцӕг дӕсны кусӕг ӕмӕ хорз адӕймаг, афтӕ йӕ хонынц йе мкусджытӕ дӕр. 11 азы кусын рамузей. Не ӕрбаййӕфтон ам кусгӕ. У тынг цӕсгомджын кусӕг. Зыдӕриддӕр поручении Мергефорс. Мергефорс айдон хӕс кӕнӕ почти стопроцентно. Возя прививкота, возя профилактические прививки олрондарджу роздогу. Мамежуровта. Сдомдан кунческ. Мадам Магителе фӕстӕмӕ сижерес комылна, мадам фус бира борсту, мадам гомар, мадам ровзарсту, шамай со фус ветфельдшер. Федосия цалдӕр боны размӕ хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон хорзӕхӕй. Йӕ бирӕ азты цӕсгомджын куысты тыххӕй йӕ президент Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта кады орденӕй. Ӕхсызгон у дӕ архайдӕн дын ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл куы саргъ кӕной, уый. Районы дӕр мын радтой мӕ мын областы дӕр грамотатӕ радтой. Мӕ сӕныгон мӕ сӕр нӕ президентӕн ӕз ӕфсӕрмы кодтон, ай ас хъӕбул ма уый мӕнӕн афтӕ уважениемӕ мын афтӕ рӕвдауӕн вариант куы аразы. Федосия схъомыл кодта ӕртӕ сывӕллоны, бирӕ тых бахардз кодта йӕ цоты цот хъомыл кӕныныл дӕр. Фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, йӕ азтӕ хъуыды дӕр нӕ кӕны ӕмӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ у куыстмӕ, йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ ӕвзонг кусджытӕн амонынмӕ. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн дарддӕр дӕр фадат ис гом арвы бын сӕ уарзон кинофильмтӕм бакӕсынӕн. Сӕрдыгон кинотеатры ма сабитӕн та февдисынц мультфильмтӕ. Йӕ организатортӕ ма фӕнд кӕнынц документалон кинонывтӕ дӕр равдисын. Горӕты администрацийы цур культурӕйы управлени дарддӕр дӕр уадзы проект «Сӕрдыгон кинотеатр гом арвы бын». Уым алкӕмӕн дӕр йӕ бон у йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс цы у, ахӕм кинофильмтӕм бакӕсын, куыд фӕсарӕйнаг кинематографи, афтӕ советтон ӕмӕ уӕрӕсейаг авторты фильмтӕм дӕр. Наш проект «Летний кинотеатр под звездным небом» уже второй год подряд проходит на центральной площади возле фонтана. Фонтан не мешает, только когда бывает жарко, он приятно освежает. Поэтому всем доброго отдыха во время просмотра кинофильма. Приходите, отдыхайте, встретим много добрых людей, наших знакомых. Приятно бывает, когда делимся впечатлениями. Поэтому всем доброго настроения. Фильмтӕ ӕвдыст фӕцӕуынц алы дыццӕг ӕмӕ цыппӕрӕмы, ӕвдисынц сӕ райдауынц изӕры 8 сахатыл. Тасойты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары ӕххуысӕй ӕвдыст ӕрцӕудзӕн Донбассы цауты фӕдыл фильмтӕ дӕр. В четверг будет показан фильм, который мы совместно предлагаем нашим жителям вместе с Русским домом в Цхинвале. Это фильм, художественный фильм о последних событиях в мире, о спецоперациях. Тасойты Игорь куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдон бахынцынц цӕрджыты хъуыдытӕ ӕмӕ афтӕмӕй равзарынц, цы киноныв равдисой, уый. Ну, бывает иногда по просьбам наших жителей, гостей столицы, чтобы показали фильм чуть-чуть более современный. Поэтому мы и им идем навстречу и показываем, будем показывать эти фильмы. Мы прислушаем к мнению наших зрителей. Хочется всем пожелать во время просмотра кинофильмов добрых настроений, приятных впечатлений и в завтрашнем дне хороших воспоминаний. Всем в нашем городе доброго настроения. Уымӕй уӕлдай ма алы сеансы размӕ дӕр сывӕллӕттӕн дӕр равдисынц мультфильмтӕ. Кокойты Анжела, Джиоты Оксана, Бететы Алим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ног сезонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц нӕ республикӕйы спортсментӕ, уыдоны хсӕн сты дзюдоисттӕ дӕр. Уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц алыхуызон ерыстӕ. Радон спортсменты къорд та рацыд цӕттӕгӕнӕн сбортӕ. Ног сезонмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой дзюдоисттӕ. 50 спортсменӕй фылдӕрӕн фӕтыхджындӕргонд тренировкӕтӕ цыдысты Знауыры районы дзюдойы скъолайы. Тренировкӕтӕ уагътой развӕлгъау бацӕттӕгонд программӕмӕ гӕсгӕ. Фӕстаг бон та сын волейболӕй уыд мини-турнир. Сбортӕ стыр пайда сты, уый тыххӕй ма сезон розӕй ис ӕмӕ куыд охтӕ молодойтӕ дӕр, охтӕ цъус хистӕртӕ дӕр кӕрӕдзийӕ опыт исынц. Основной упор ростом на выносливость, на технику. федтот охта дыппӕтӕ иу 500 адӕймагӕй фылдӕр хайад исынц мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм уый стыр нчон розан нӕ мӕн оши хъуыддаг стыр ӕххуыс бакодта спорткомитет уыдоны ххуысӕй. Тренировкӕтӕй дарддӕр ма спортсментӕн экскурситӕ уыд историон бынӕттӕм. Цӕттӕгӕнӕн сбортӕ рацыдысты Цхинвал, Знауыр ӕмӕ Ленингоры районы дзюдоисттӕ. Афтӕ ма Цӕгат Ирыстоны спортсментӕ дӕр. Цӕгат Ирыстойнаг дзюдоистты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы хорз уавӕртӕ ис тренировкӕтӕ кӕнынӕн. Сборы прошли хорошо. Тут кормят очень хорошо. Ну, тренировка бывает 3 раза в день. Зарядка, там, кросс, кимоно еще бывает. Условия хорошие очень. Все есть для тренировки. Цӕттӕгӕнӕн сборты хайадисджыты хсӕн уыд спорты дӕсны Уалыты Сослан. Йӕхи цӕттӕ кӕны горӕт Тольяттийы ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕм. Тыхджын хорз ацыдысты нӕ сбортӕ. Дзӕбӕх бацӕттӕ кодтам, сӕттӕ кӕнӕм, мӕхуыдтӕг сӕттӕ кӕнӕм мӕхи Тольяттимӕ отбор Россиямӕ ис, Россия та Шауджени Кемеровайы. Вроде бы тренертӕ нын хорз тренертӕ мӕныл бакуыстой. Стыр бузныг Жюрен Гӕбӕраты Иналӕн, Сосеты Аркадийӕн, ноджы ма тренертӕ ам бирӕ ис, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Мӕ ма ноджы стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын спорткомитетӕн, ахӕм сбортӕ нын кӕй ауагътой. Цӕттӕгӕнӕн сбортӕй райгонд у тренер Тулойты Георги дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы тренировкӕтӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр фӕзындзысты спортсменты бӕрӕггӕнӕнтыл. Хорз сбортӕ пайда у, тынг стыр пайда у. Спортсмен кӕцы сбормӕ рацӕуа, нӕ тыхджын кӕна. Ома сбортӕ рацӕуа любой спортсмен дӕр. Мӕ тынг стыр у райстой нӕхи сывӕллӕттӕ, Чъребайы сывӕллӕттӕ. Тренировка кӕнын Сӕджыкъайы дӕр мастер спорта таршедысты 20 сывӕллоны. Мастертӕ, кандидат мастера спорта та, призертӕ России. Нӕхимӕ дӕр ис мастер спорта та, мӕ нын тынг стыр пайда дӕтты, тынг стыр. Спортсментӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат. Йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ иууыл цӕттӕдӕр дзюдоисттӕн бар лӕвӕрд цӕудзӕн Уӕрӕсейы чемпионаты хайад райсынӕн. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 14. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 14, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 13, рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 15. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.